hommikust. On väga ilus kevadine hommik. Liha võtte pühad. Täna värvitakse mune. Aga mina hakkan täna kanusuitsutama. Ja täna teen ma seda teistmoodi, kui ma seni teile näidanud olen. See on minule mitte uus meetod. Ma olen niimoodi teinud palju. Ja ka suured lihakombinaadid teevad niimoodi. Nii, kõigepealt ma riputan need kanad aurumasinasse ja küpsetan nad auruga pehmeks. Ehk siis täitsa valmis. Ja otsustasin, et täna lasen ma seest 74 graadi. Ma olen vahel teinud 72 ja see paksem filee koht tundub nagu, noh, natukene võiks veel saada. Ja teen 74. Ja kohe ma teile näitan, kuidas ma selle kana riputussüsteemi olen teinud. Nimelt on kogu aeg selline kartus, et kana kukub alla, mul on alla kukkunud. Kui ma panen, riputan, siit ajan konksu sisse, see ribide vahele ja küpseb ja vahest on ribid nõrgad, lähevad krõk ja kana kukub tolksti alla. Ja kui niimoodi koibadest riputada, siis ta venib nii pikaks ja natuke inetu. Ja tegin sellise süsteemi. Kohe näitan. Näete? Traat. Kahe konksuga. Kahel pool. Ajan siit kanast sisse. Kahele poole saba. Siit poolt tuleb välja. Ja siia riputan konksu. Ja nii ripub kana ilusasti püsti. Kui ma riputan siia selgroo külge, siis ta jääb võt niimoodi. Ja nii võtab ta suitsuahjus ebamõistlikult palju ruumi. Mul on juba ruumvesi siia pandud, nii nagu kraanist tuleb. On küte taha lülitatud 80 graadi ja siis ei olegi midagi. Riputan nad siia ahju ja ootan. Ja alles peale seda hakkan suitsu andma. Ja loomulikult kanadesse mul on siin saatjal kaks andurit. Panen kahele linnule anduri sisse. Paksemasse kohta, filee kohta. Tehtud. Nüüd kaas peale. Väga hea on see tünn. Ma olen eraldi video aurumasinast. Kaanel on tihend. Panen hermeetiliselt peale. Ja toimib väga hästi. Nii, kell on meil praegu 9.57, ütleme kell 10. Väga hea. Vaatame, kaua aega läheb, millal ta valmis saab. Jälgime mängu. Eile siis soolasin õhtul kanad ära. Ja täitsa jälle tavalisel meetodil, minu jaoks tavalisel süstimise meetodil. Soolvesi on 1 liitri kohta 60 grammi soola. Pool nitritsoola, pool keedusoola. Keedusoolaga on praegu raskusi, panin meresoola. Ja teelusika teis suhkrut. Ja külmvesi. Nii külm kui kraanist tuleb. Et üldiselt tulekski eeltöödelda, kõik peab olema jahe. Liha peab olema jahe, soolvesi peab olema jahe.
ja niimoodi süstisin igasse lihasesse üks süstlatäis. Siis kaks rinnalihast ja kaks kintsu. Ja pärast panin nad kasti ja valasin samasuguse soolvee peale. Sinna ma enam nitritsoola ei pannud. Panin siis 60 grammi meresoola liitri vee kohta ja katsin kanad üle ja otsin hommikuni. Hommikul sidusin koivad kokku, ajasin riputuskonksud sisse ja mis edasi sai, seda te juba nägite. Thank you.
möödas on peaaegu 2 tundi, 1 tund ja 50 minutit. Ja kana temperatuur on seest 73. Noh, läheb kohe 74. Et nagu nägite, jõudsin vahepeal munad ära värvida, suitsugeneraatori ära puhastada, valmistada ette suitsutamiseks. Ja mis siin ikka, nüüd tõstan kanad välja kuivama. Väga heas konditsioonis, ilusad kanad. Ja kuivada tuleb lasta neile 20-30 minutit, sest suits teatavasti langeb kuivale pinnale. Ma otsin ühest asjast mitte rääkida, aga ma siiski pean rääkima. Nimelt, mul on siin ahjus ka üks part, ahjus, generaatoris, ja part tahaks veel saada 4 graadi. Part on ikka tihkem liha, nii et ma panen ta siia tagasi. Ja pärast kuivatan eraldi ja lisan sinna. Part ei ole täna peategelane, ma lihtsalt katsetan, kuidas part õnnestab mul sellest. Täna ei degusteeri, aga midagi ei räägi. Täna on kana. Aga nüüd laseme kanal kuivada 1/2 tundi. No 1/2 tundi on olnud. Ma arvan, et panen suitsu peale, kuigi part on natukene märg, aga ehk läheb korstnast see niiskus välja. 1/2 tundi ikkagi olnud. Suitsu tuleb, protsess käib. Ja suitsutame siis kuni meeldiva välimuse saavutamiseni. 1-2 tundi ja ma loodan, nii on olnud, et selliselt tehtud kanad tulevad palju ilusamad, tulevad kuldsed. Kui ma teen seal puuahjus, siis niimoodi, et enne suits, pärast aur või lõpuni, siis tulevad kanad tumedad. Aga praegu kanad on valmis, võib temperatuur olla 70 graadi, sest meil küpsetada ei ole vaja. Ja kanad ilusasti kuivanud, ei tohi kiirustada, kuigi väga kiusatus on. Paneks juba suitsugeneraatori tööle. Ma olen seda teinud. Vaatan, et enam vähem panen ja siis nad jäävad sellised triibulised, laigulised, aga kana peab olema ühtlaselt kuiv, siis tuleb ka värv ühtlaselt peale. No saame näha, part on siin, rasvatilgad on peal, aga ma hoian korstna lahti ja küll see niiskus sealt välja läheb. Vaatame. Eile suitsutasin taas juustu oma maailma odavamas suitsuahjus. On ikka üks ütlemata hea asi. Ilm oli selline paras ja päike paistis peale ka, siis oli maksimum temperatuur 22 graadi. Nii et juust ei hakanud sulama. Hea väike kast, üks generaatori täis
ja oligi juust suitsenud. Kui ma teen suures ahjus ja suurema koguse, siis ma ühe generaatoriga ei saa. Aga nüüd sain ilusasti. Ja endiselt on see video maailma odavam suitsuahi minu kollektsioonis ka kõige vaadatum video. Üks tund on möödas. Vaatame, mis siin toimub. No, hakkab looma. Hakkab looma. Aga no, tunnikese laseme veel. Mul siin grillikuja all elab rott. On siin uuristanud. Seal on tal mingi elamine. Ja kätte kurivaimu ei saa. Panen lõksud üles. No ei tule. Juustu on otsast närinud, aga mingi kaval elukas. Aga küll ma ta kinni püüan. Nii, nüüd on suitsu saanud 2,5 tundi. Oleks kahest ka piisanud, aga mul seda uru sai generaatorisse vist natuke palju pandud. Selline generaator, et jääk ei jää järgi, vaid põleb edasi. Panen ta kinni. Ja vahepeal käis üks naabrimees juba kana isu oli lõhnan üle küla ja võtsin ahjust siit uksepoolse ühe sooja kana. Sellised. Nii, part. Part on rasvane elukas. Liputan ta siia jahtuma. Ja kanad jätan nüüd siis siia jahtuma. Ideaalis võiks nad omseni jahtuda. Ja ma arvan, ma maitsma neid ei hakka. Ma jätan omale pardi ja siin tulevad naabrid ja tuttavad krabavad ära. Aga me veel kohtume, kui ta juba jahtunud on. No nii. Ma küll arvasin, et ma mingit degusteerimist tegema ei hakka. Aga neelud käivad. Uudisimu on ka, kuidas see asi meil välja tuli. Ilm on ilus, päike paistab silma isegi. On õhtu, kell 6. Õues, väike õlu. Miks mitte? Nii, siis on meil sellised kanad täna. Enne auruga pehmeks, aurutatud ja pärast suits. No siin on siis näha, et ka natukene on rasva voolanud, voolab praegugi. Sellest ka sellised tumedamad laigud. Võib-olla seda ei oleks olnud, kui ma oleks suitsutanud madalamal temperatuuril. Ma tegin nii 70 ja ilmselt see juhtus sellest. Aga võib vabalt 4-50 suitsutada. Aga mis seal ikka? Mis tehtud, see tehtud. Ja nüüd siis maitseme. Väike tuuleke, ma mõtlen, et mu paber ära ei lenda. Kana murdub ilusasti. Miks ta ei peaks, kui ta on aurus pehmeks aurutatud. Tegelikult
on ju nii, et see protseduur praegu on ju tegelikult aromatiseerimine. Et suits tungib toorasse lihasse. Aga ma olen seda varem palju kordi teinud ja ma väidan, et siin on ikka seda suitsumõtset ka. Head lihavõtte pühade lõppu! Kana on ilus küps. Ma mõtlesin, et kui ma siin hakkan nüüd rääkima, kindlasti ma tahaks öelda, võrrelda, kumb siis parem on. Kas selline, kus on toorelt suitsutatud, kas lõpuni või pärast või see. Aga ma ütlen, nad on kaks täitsa erinevat asja. See on omamoodi hea. Siin on sellised maitsenüansid, mida selles teises ei ole. Ja selline klassikalisel meetodil tehtud on jälle omamoodi. Seal on võibolla tõesti seda suitsu maitset rohkem, aga see on kuidagi omamoodi eriti hea. Mulle siin kirjutavad viimasel ajal ka kanasuitsutajad ja räägivad, et suitsutan kana, nahk on nagu paber. Näete, siin ei ole mitte midagi sellist. Nahk on ilus pehme, just sellepärast, et ta on eelnevalt nahk on pehmeks aurutatud. Selline alternatiivne kana, siis see kord. Mis on nüüd nii väga alternatiivne? Lihakombinaadid niimoodi teevadki. Ma olen niimoodi aru saanud, et nii nad teevad. Olen mingid videosid vaadanud, tõesti lükatakse suur troll neid kanu sinna ahju, lastakse aur, uksed lahti, kuivaks ja pärast kiirelt suits peale. Tööstuslikud ahjud lasevad 20 minutiga selle suitsu peale. Aga mul läks 2,5 tundi. Aga seda maitsvanda on. Aitäh siis, et mind ikka vaatate. Mul on väga väga hea meel selle üle ja see innustab mind tegema. Ja soovin teile kena kevadet. Ja kui suitsuahju ei ole, siis soetage suitsuahi. Ja kui peate kalliks, siis nagu seal taga plaanil on, ma ei tea, kas siit praegu paistab, papkastist väga häid asju saab teha. Varsti näeme jälle.